Risibí e kordial saludo di bo amigo Boysie Edmond Isidora riba djamars 30 di sèptèmber aki i ku e pas i trankilidat di Dios ta reina ku bosnan na unda ku bosan ta rumannan. Nos ta bai studia. Nos ta bai studia awo komo a kaba di hasi mi orashon. Mi ta verwagt ku abo tambe ta hasi di bo ya ku nos tin un bon komprondementu kiko Dios ta bai papia ku nos riba djamars 30 di sèptèmber. E título ta Herederonan di promesa. Den Josué unu, dos i tres, Señor ta bisa Josué ku E ta duna nan e pais. Di otro banda, El a bisa ku El a dun'é kaba. Kiko esei ta nifiká? E pais tabata un regalo di Señor, ku tabata e doño berdadero. Den Josué unu, dos i tres ta usa dos diferente forma di e verbo duna, reflehando dos aspekto importante di herensia di e pais. E promé forma ta ekspresá e proseso di dunamentu di e pais, solamente e teritorio di Transjordan tabata okupá pa Israel, mester a konkistá mayoria di e tera primintí ainda. Den Josué unu tres ta usa e verbo den su forma perfekto, dunando e impreshon ku a duna nan e pais kaba. Ora Dios ta e suheto di akshonnan asina, ta yama e forma perfekto profétiko, i esei ta pasobra loke e ta primintí den su Palabra ta un echo sigur ku por konfia komo realidat presente. E pronòmber den versíkulo tres, boso, ta plural, pues no ta duna e promesa solamente na Josué sino na henter e pueblo di Israel. E referensia na e promesa hasí na Moises ta transmití kontinuidat di e kousa di Dios. Ademas ta ripití e palabra kòl tur henter vários biaha den e promé kapítulo. E presensia penetrante di e substantivo aki ta ekspresá e totalidat i integridat ku ta krusial pa alkansá e ophetivo poné dilanti di Josué. Mester tin un alineashon perfekto entre Dios, Josué i e pueblo di Israel pa asina sigurá éksito den e próksimo konkista di e Tera Primintí. Josué unu, kuater te ku seis nos ta bin resa i Hebreo seis, diesshete i diesocho. Na e momentu ei e Tera Primintí tabata eksaktamente esei, un promesa. Sin embargo, Dios ta yam'é un herensia. Kiko ta nifiká ta e herederonan di e promesa di Dios? Ta bisa, For di e desierto di Libanon aki te na e riu grandi, riu Eufrates, henter e tera di e heteonan i te na laman grandi den direkshon di kaminda solo ta baha, lo ta boso teritorio. Ningun hende lo no por para bo dilanti tur e dianan di bo bida. Meskos ku mi tabata ku Moises, asina lo mi ta ku bo. Lo mi no faya bo ni bandoná bo. Sea fuerte i tene kurashi, pasobra abo lo hasi e pueblo aki heredá e tera ku mi a hura nan tatanan ku mi ta duna nan. Hebreo ta bisa na Mes un manera Dios, deseando mas ainda pa mustra na e herederonan di e promesa su propósito inkambiabel, a konfirmá esaki pa medio di un huramentu pa dor di dos kos inkambiabel den kualnan ta imposibel pa Dios gaña, nos por tin e fuerte enkurashamentu Nos ku a hui pa buska refugio dor di gara e speransa ku ta pone nos dilanti. No tin nada mágiko den e promesanan di Dios. Nan no tin e poder i di nan mes pa sigurá nan propio kumplimentu. E garantia ku nan lo bira realidat ta sintá den e presensia di Dios ku ta bisa, Lo mi ta ku bo. En bèrdat, e presensia di Señor tabata krusial pa sobreviviente di Israel. Sin esaki, Nan lo tabata solamente un nashon entre hopi nashon sin yamada, identidat òf mishon spesial. Éksodo 33, 12 te ku 16. E presensia di Señor tabata tur loke Josué tabata tin mester pa logra. Awendia, nada no a kambia. P'esei, nos tin e promesa di Hesus den Mateo 28, 20. Keda di chun rumannan, kada un ta un. Esaki ta djamas 20 di sèptèmber, heredero di e promesa. Danki ku bo chun ku nos por a studia esaki tambe huntu. Amo a kaba di kumpli ku e parti di mi. Mi ta proba ku abo tambe ta hasi esun di bo sali efo i kompartié ku tur esnan ku ta den nesesidat. Pero si tin algu ku ta stroba bo ku no por sali semper mi pidi bo pa bo share. Mañana mañana nos ta sigui. Nos ta sigui ku e mesun sheitu di tur dia i keda di chun pasobra kada un ta un. I no keda mi nada mas, nada menos awor si di despedí for di bosnan awor i te mañan ku Dios su poder.